Wahala, my dear people. What kind of prank is this? My people, you guys should join me. Let's watch the video together so that you're going to tell me your own opinion in the comment section about this prank. How can you pour food on your mother, the food that your mother prepared for you? Like, oh hey God, my people, this video is something else. My people, see how untouchable friend Flower Boy pour food like soup on her mom because he want to prank her, telling her that her food is not sweet. My people, but a lot of people in the comment section were not happy about this prank, and that is why I want you to watch it and leave your opinion in the comment section about it. Okay, my people, let's watch this video together because me, hey, this prank, e no sweet me at all, but I love the woman reaction. Like, I love this woman reaction, the way she was just calm and even crying and even praying for the son, even in the midst of that. My people, let's watch the video together and see his mother reaction. Let's watch the video to the end, guys. I'm already enjoying this food, but I want to play a prank on mommy. I beg, una go forgive me for this one. See, I cannot even stop myself from eating because the food is so mad and crazy. But I want to tell mommy that her food is not sweet. That her food have never been sweet. I beg, una go forgive me for this one. Camera, go behind there. Hide. Let me see if I can control myself and stop eating. I go buy this meat small. I swallow this one. Manager! Manager! Who give this food make come give me? Na mommy cook am. Na mommy cook am. Which kind nonsense food be this one? Go call mommy. Which kind thing be this one? Mommy! Hey, where mommy dey? Which kind nonsense food be this one? Eh? How you dey make me dey chop this kind thing for this house? If you no want make I dey come your house, tell me, make I no dey come your house. Which kind thing be this one? Wetin happen na? Na who cook this soup? Is that why you dey shout like Who cook the soup? Na who cook the soup? Why you dey shout like this now? Who cook this soup? Every time I dey eat, mommy, na you cook this soup. This soup no sweet. Which kind soup be this one? Flower Boy, wetin be this one? Which kind soup be this one? The soup no sweet. Ah, Soup wey I use my hand do. Grace, baby. Soup wey I use my hand do. Mommy, abeg, ah. Na pepper too much or na salt too much? I say, mommy, this soup no sweet. I dey talk, you still dey tell me say na pepper. Which one be which one? Flower Boy, wetin be this na? Why you behaving like this? What kind of nonsense is this one? Soup wey me I use my hand. Why will you be here and mommy will still be cooking for me? You know that mommy food is not sweet. What rubbish is this? Ah. Can you see my body? What's this one? Why will I eat this thing and this thing is not sweet? Mommy, why you go dey do this kind thing? I don dey force myself dey eat. Your food has never been sweet. Your food has never been sweet. Her food has never been sweet. I have to tell her the truth. Me, I know say you don tire for my side. Ever since when me I born, I dey cook food for you. What's the meaning of this rubbish? Just say, what is this? Carry soup. What happened? For body. Mommy, leave that thing make dey talk abeg. Ah. Stop this nonsense. I don't like it. If your food is not sweet, I no man wan tell you. Why you dey cry? Why you crying? How you go pour me soup like this? Wetin I Na why you dey cry? It's something wrong with you. Mommy, if I say your soup no sweet, all you have to do is to change. No dey cook for me, make Grace dey cook for me. Is this a prank? Which one is prank? Are you playing? What is this? You pour on me soup for what? The food is not sweet. Mommy, no dey cook. Anytime I come your house, no dey cook for me. Mommy, sit down. Don't worry. I'm not going to sit down. No dey cook for me. Since when me I born, I dey cook food for una. Since when una born, I dey cook food for una. Until this age, I still dey cook food for you. Na the soup wey me I cook, you get the guts carry that soup pour me for body. E no sweet. If I be sending you money, how much I dey send you for food? I will be sending you large money of money. Large, large amount of money. I will be sending mommy large amount of money and she will be cooking this thing. I don't want to eat her food again. Why are you crying? Why you dey cry? You are doing your best. Why you dey cry? What is this now? Wahala. What's wrong with this soup? See, I don't want to hear your mouth. If not, you not like what I will do to you. Mommy, nothing do this soup o. Which one be say nothing do the soup? So me, I no know soup wey sweet. I no know soup wey sweet. What's wrong with the soup? The food is not sweet. I don't like it. Grace, don't worry. Go and prepare something for me to eat. Say make I do food for her. Mommy, you dey cry. Why you dey cry? I see say you dey wash clothes. Why you dey cry? She come do food for you. Why you dey cry? You carry the guts to carry that food pour me for body like that. Yes, I will pour you next time. And I will give you. kill you again. I will rub you this soup on your face. Don't worry. I will rub you. You dey cry. You try well well. I will rub you this soup on your face. Na God go bless you. I will rub you this soup on your face. God has blessed me already. I say na God go bless you. God has blessed me already. As you get goat too wey dey do, which kind prank be that one? No come near me here. No come near me at all. No come near me o. You see this thing wey you do today? I get gift for you. Which kind stupid gift be that one? Me enter kitchen do soup for you. You get the guts to carry that soup. You know say your food na number one. You know say your soup na number one, mommy, abeg, no cry. Abeg. Just comot me here. Comot me here. No worry. I love your soup. You know, you know. If to say I no like my mama soup, I no go open restaurant for you. E no sweet. Camera, come here, come here. Oh, una dey tell me. This one no be prank o. This thing wey you do no be prank. My love. If I go carry this thing pour you for face. My wife. God forbid, I can never be your wife. My first wife. Mommy, come. You see this thing wey you do me. Before time no go know, you go do am for grace. You get my money because I see dem get dey wash cloth. Dem now say I come do for you now. I pass the wife, you come carry soup pour me for body. Mommy, I get drink for you. I get something for you. Mommy, sit down. Mommy, mommy, sit down. If you don't carry that drink and leave this place, she should do what we do. You dey calm down now. It's a prank video. Even plate, plate, I pour it for down. Which kind prank is this? Does not make any sense at all. Wait, baby, I'm a prankster. So? I'm a prankster. And my mother know that. She do food for you. You go come carry the food pour me for body, say na prankster. Na prankster I be. Leave am. I dey watch her, I no dey hear shout. What was this now? Calm down, baby. Let me talk to my mother. No gree. If you no send me 1 million, no move. Ah, my mommy is not like that now. Mommy, no gree. Mommy. Mommy, no gree o. I no answer am, don't worry. Oya, mommy. You be prankster o. Don't worry, you go still prank me even inside toilet. Don't worry, I think na prank. Even inside toilet, I go prank you. Prank me, don't worry. You never start to cry o. How you think say we take buy you house? Eh, no be dey prank, baby. Leave that place. So my chair, then na soup, soup. Na make her to cry. So my chair, then na soup, soup. You say na prank. Who clean this one now? Baby, wait, now let me follow my mother talk. There's nothing to prank. There's no talking here. Talk to me. Mother, why enter kitchen do food for you? You go get my carry the soup. Mommy, mommy, mommy. Leave am, leave am. Leave am, you don do him best. I think na prank. You go dey prank me o. You go prank me for this Nigeria, for this world. How much do you want? No, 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 keep on pranking me o. How much do you want? How much do you want? Don't even go. You know this soup is nice. I swear. See, the soup is nice. Now you come carry am prank me like this. Calm down now, mommy. Ah, I say na prank. Eh, na prank. Mommy, how much I will give you? Na prank. Baby, shit, let me talk now. Just no answer am. Excuse. No answer am. Comot now. You don do your best. Mommy. Ah, you see the video, abi? Mommy, calm down. Go for that video. Go for that. You see the video. No worry, I know wetin I go do you. Mommy, come. Carry that phone, come, come. Grace, are you hearing me? Leave now. Let me talk. Come wait. How will I leave? Wait now. How will I leave? Wait. Wait, wait. Mommy, come. You don do am. Mommy, relax now. Which one you do? Na lie. Na wetin you do am. Sit down, sit down. Ma give you wetin I wan give you. Any amount wey you need. Na only Grace go ask me to sit down and go sit down. Oh, yeah. You don do your best today. So I no be your pikin again. Don't worry, you don do your best. Prankster. Oh yeah, now. Mommy. Come break my plate. You better win award for this prankster. You go buy am. I will buy the plate. Small thing, you don dey cry. Wetin be this one? Small thing, you don dey cry. How you go do me that kind thing? So when me and I enter kitchen come do that, I come give you make you eat. You go cry, cry, baby. You want to meet your mom. You, David, you be demon. Go ahead, the video. You see this thing? No, the video well well. Hey, mom, see, that is the video well well. Oya, calm down. Wait, let me give her what I have for her. Mommy, any amount you need, I'll give you. You understand? I don already tell my fans say they go vex, but they go forgive me. You never see something. Oh, all the way, all the way, all the way, all the way, all the way. Black train, black train. That line, I no go drink. You dey transfer now now. Mommy dey take medication, she no dey drink alcohol. Alright, go and bring my big phone. Bring my Go bring. I'll go bring am. Mommy no dey drink alcohol. You want to extort money from your son? You go do am. My son wey dey go carry my soup wey I dey prepare for this morning. Just to pity Grace. You chop, na my this thing dey chop abi. Don't worry. Come break my plate, Joy. Mommy, calm down. I no calm. You no know say me I be prankster. Comot this thing for my face o, I go break am. Mommy, it's expensive o. Comot am. The money I wan spend for you, na still the same price you use drink. Eh, sell. Baby, go and bring my phone. Put am. You You no want. Carry go give your people. You no dey drink ogogoro, you dey carry ogogoro give me, make I drink. Mom, no be ogogoro be this. Drink. It's quite expensive wine. Thank you. Abeg, where my water make you throw it? I go do this. My mother go dey laugh when I dey prank other people. Na everything be prank. Na everything be prank. She go dey laugh when I dey prank other people. But if I prank am, she go cry. I don't like this prank. Na everything be prank. I don't like this prank. You just mess up everywhere. You break plates. Na our work. Mommy, I no get job. You know say we finish school, nothing we dey do. Na this one we dey use survive. Na him make you go do everything for me. Na him make you go do everything for me. And then me dey dey relax. This Ernest. This one na transfer of aggression o. Open the door. Manager. Transfer of aggression, mommy, sorry. You know wetin dem dey do, abi? Dem come send you, come wake me. If you try am next time, you go see wetin I go do you. Open it, open it wide. Open am, press the numbers dem. Mommy, calm down. My fans now go think say you too like money. You no like money. You come prank me while I dey sleep. You send the king kiriko, you come run. You dey shine teeth. Mommy, calm down. You dey shine teeth. Cool the temper. How much I get? Grace, how much? Mommy, start from 2 million. We fit negotiate. You be thief. How much? Na wetin she talk, na I go gree. Negotiation. I will do 200. You do. 200,000. 10% be that o. Abi shey na 10%? Baby, give me water to wash my. Let me collect am first. Collect am o. Send am. Na, na, na. Make am see am. No collect o. Send am. Make am see am. Which kind thing be this one? Pranker. Huh? Ernest, abeg bring kitchen rag, make we clean this place. Mommy, so na you go mop am. Who? Na you go mop am. Na Ernest. You go mop am. Na my two. Please, I Ernest messengers. No go mop. Nobody go clean your face. No clean am. Can you imagine? You see the picture. You see the day I go do. Which side you dey sef? Na my side abi na your side you dey? Na your side. You no see where I stand? Come clean am. See where I stand. Na your side I stand. Manager, you see una two go mop this my house today. Una two go mop am. You now. You are laughing abi dey show teeth. When dem tell you say go bring, go carry money come, make dem go run go bring money. I wan do transfer, you still dey shout. Do am. You still dey shout. Ernest, bring my phone, make I receive alert. I need water to wash my hand. Who dey give you water after you don prank people? I need water to wash my hand. Please. Your mate dey outside dey prank people. Your own na inside house dey prank people every day, every day. Ah, all my mates wey dey outside dey prank people. How many of them don buy their mama house? All my mates wey dey outside, all of una wey dey prank people for outside. How many of una don buy una mama house? Na him make you furnish am like this. Give you food, you go come carry the food pour me for body. Mommy, if the soup no sweet, I no go pour you for body. Make you feel am. I go burst your. Calm down, I go send now. Ah. Give am soap, give am soap. I don put soap inside the water. One. Ah. Help me wash my hand, mommy. This, You know mama do the transfer. Na she tell you. Mommy, help me wash my hand. Mommy, wash this hand finish. Me, this one, I wan do your prank. Yes. Mommy, calm down. Wash finish. Wash finish. I think na prank. Mommy, na prank. Wait now. Na me dey do transfer. See this soap. Pour am. Na me dey, calm, mommy, wash, wash. Sit down. Na me dey do transfer. See this flower. Sit down first. Sit down first. Make I wash your hand. Hand wey you carry pour me soup. You can arrange. Mommy, calm down. See am. Serviette no dey again. I no even know if e dey this dining room. That one no concern me. Na so dem dey prank their mother. How many people don buy their mama house? How many? So if you buy me house, I no go come rest again. You no go rest. Every day prank. You no go rest. Person dey sleep na prank. Person no go give you house sef na prank. If you say na for no do this food o. Okay, you no want the money. Oya na, let me go now. No try am, no, hey, no do am, do am now. Grace, how much you talk? 200K, send am. Everybody go see the receipt. Na, na. I dey here. Mommy, you embarrassing me in front of my fans. I dey here. In front of 1.9 million people. Mommy, calm down now. I wan hold you. See, na your, this na the check, Alice. Wey the name? Alice. Baby, don't be. Camera, come and see it. See, I'm sending 200,000. See soup there. See soup there. Mona, come see you. Hey, wait. Make dem no see my current balance. Then nobody go see. See am. You send me the receipt. How much you send? 200. Ngwa. Don go. Abi na 20,000 na the receipt. Mommy, don pass it. 200K, na calm down. If you go, you see receipt. Why you dey hold me like thief? Hold on, ho. Hold on. Guys, it's not good for your mother not to trust you. See. You don go. How much they write there? Bring mommy phone. Look, now you. Yes, na 200, na 200. I don see am. Send receipt. Bring mommy phone. Send receipt. What kind of like prank? No, no, no. Dey try that kind thing dey go for my side. Carry that phone. Carry that phone. Carry that phone go. Carry that phone go. Ah. Mommy, chill. See the way they shout. That one now go. Every time na brown, brown. No, everything be. No be the prank I use buy you house. No be the prank I use make money. You dey shout. Mommy, this boy no never change. Guys. Na why? I don't know what. Wait, ma tell you, we go keep am strike. Hunger strike. Me? Dem no dey sell food for outside. Wetin we go do? Chop half of the semo before. Dem no dey sell food for outside. Okay. This semo, na that semo you put for am. Guys, abeg, no mind them. Let's go. We pay them. Omo, the moment that woman started crying, like, I felt it. I felt really, really touched. Like, seriously. I'm just imagining what she thought of that made her started crying. Like, oh my goodness. Omo, Flower Boy, no try that thing again. No, I really felt pity for that woman. Like, seriously, the stress of her preparing the food and everything. Then your son will just tell you, say your food do sweet. I knew that that food was really, really sweet when Flower Boy was eating it. Omo, guys, share your thoughts in the comment section. Don't forget to thumbs up and subscribe. I'll see you guys on the next updates and gist. Bye for now.